Ka UDP party ha ka jingyachem yong i ha ka 30 tarik yong uni u bnai hapoh Shillong, da entrust i ya ka kam ka hei jingyatoh wa i candidate ha ka committee kawa khlieh da u president yong i ryngkat wa ki katto katni ngut ki senior member yow pait ki, ki yi ki candidate kiwa u buh ki, kammon wa hoi mo ym hoi mo buh. Kat wa man kattæ hadooh ka jingtip yong nga ko next step i kam UDP ka candidate wa da thikna i toh dang du u napoh Mawphlang constituency u Eugeneson Lyngdoh Mawphlang. Ya kini ki wi tawan ki seat ka Rajabala wa ka Mawryngkneng ym pu em, tæ ya ka yi ka rai kawan ne jan i sngi neibhah em chini ym pu em yoh jingtip ka yi ka yi. I kyrmen iwa toh kini ki by-election toh ki party kiwa em ha ka sorkar toh u jop. Katæ toh number one. Kawa ar toh ka Mawphlang hi. Katkam wa da tip toh ka Mawphlang toh ka constituency kawa da jop u Bah SK Sun. Tæ u Bah SK Sun mar jop u toh da ban pynyoh i wa ka UDP kam u associate member. Hynrei kammon u Blai i ym ye ka u ong kammon kammon. Da Blai da yu bit u yu chim u cha u. Tæ hadien itæ, tæ ki paidbah yong ka Mawphlang waroh kawi, da kawi ka sur rai kiwa toh u lada bin u khon u Bah SK Sun u leh toh da u. Tæ ha ka meeting kiwa man ar le sien wa ki kur Sun, wa ki kur Lyngdoh Mawphlang, ha ka jingsngewthuh yong nga toh da rai kiwa toh u pynyaleh da u Bah Eugeneson Lyngdoh. Tæ manda rai u yaleh election wan, hadien katæ ki paidbah yong ka constituency yong Mawphlang da pynbor ki u toh u yaleh u na ka party UDP kam ka jingangnud yong u pa yong u nadooh wa im u wa toh man u associate member. Katkam tæ i na ka liang ka party i met wa mynsiem u kreh chitom i na ka bynta kammon u Eugene u man u wa jop. Sa kawi wan u Eugene toh ymtoh du ye u man dang thymme ka politik, hynrei u Eugene da man u role model ya ki khynnah khynroo ki yong i ha ka profession yong u kawa da lai. Hynrei i kam ki bru, man u bru wa maya ya ka sports, man u bru wa maya ya ka football, katkam wa da tip i hadooh wa hun u e ya ka jingpuræ chiteiñ por yow u pyndep ya kani ka jingkwah ka yong u. Tang hynrei kam u bru wan wa em ka jingkitkhlieh, manda ym em da u pa u chim kani kam kawi na ki thong kiwa pyndep ya ka jingangnud yong u pa yong u kat ya kani ka kynti. Tæ nga kyrmen skhem ki paidbah yong ka Mawphlang constituency kamwa da e ka jingchaniah ya u Bah SK Sun chwa u man u kam u nongmihkhmat, kamwa da yoo hapoh assembly u Bah SK Sun toh man uwi u sur yong ki paidbah yong ka Meghalaya, ymtoh du paidbah yong ka Mawphlang. Tæ i nga kyrmen skhem wa toh ki u e ki ka juh ka sur, ka juh ka dur, yow e ka jingkyrchan u Bah Eugene, yow man u nongjop, yow chakri, yow pyndep ya ki kam yong u Bah Sun, khamtam u chakri. Mar khmat ba ka wi le wan e, u e nuksa ki kiwi ki khynroo, ym hoi u tieng ki wan cha politik. I da sñiaw waroh ki bru ya kynnoh ki ka politik, hynrei le ki khynroo yong i ym wan ki chakhmat, kammon u man i. Tæ nga kyntu i ki khynnah khynroo, kyntu i ki nongchong chnong waroh, u pynkylla phi ki politik, ym ye phi pynkylla du klam, du kynnoh, du kynthoh. E ka lad hi khynroo, yow man ki nongmihkhmat, pynjop ya u Eugeneson Lyngdoh na ka Mawphlang constituency, tæ i kam party UDP, u kreh chitom i, u yaleh chitom i, kammon u leh u pynjop ya u.